dee kɛ luar dee kɛ kuäär jek. I̱ dɔ̱ dee kɛ luar dee kɛ tin lät kɛn dee kɛn jek dɔ̱ dee kɛ luar dee kɛ ja̱ŋ nöŋ. So ti mi ba lar kɛn ɣöö dup tin ci dee luar kɛ cäŋ ci jɔɔc ti guay kɛ riɛk lath. Bɛ lat kɛ frankly bi kɛn liŋ gɔaa ɛn ɣöö ci bi luar kɛn kɛ kui̱ riɛk kɛ rɔ. Ɛn ni min cikɛ näk ni nuɔɔr diaal ti lo̱k ɣöö bi lɛl. So agenda guutdiɛn bɛ ben guut kɛ tin kɛ pɛl thukä. Ɛn ɣöö pal kɛ thuɔ̱k mi ca thuɔ̱k pɛl ca ku lar thuɔ̱k jiɛk. Ɛŋu la wee a tuɔɔk kui̱ thuɔ̱k kui̱ mi na ku a kac gɔaa ni jɛn mɛn la wee a tuɔɔk kui̱ kac kɛ kɛ wee canɛ kɛ nɛɛni kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ruac kɛ tɔ̱ walɛ. Mi dee kuɔ ka agenda nhiam dee lar ɣöö malɛ yɛn nɛy diaal ɛn tekä social media tin guiɛc tin nuɔɔrä kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛn lat ruac la ciɛ nar ni ciɛ waw. So riɛt ɛmɛ lan ma liŋ thok ŋuɛn ti ŋuan. Inɔ ala ma nhiam bä lar yɛ. Ala riɛt mi ca wi̱i̱ piɛth wi̱i̱ nath ram politician, please. Ɛ jiɛn kua ruac politician, ruac politic ca mal consider. Komi politician mi cɛ wä dee wec cɛ wi̱i̱ nath piɛth duɔɔr kɛl mi jiɛɛk. Cɛ mal jiɛn wi̱i̱ nath. So kä nɛy tin dee correct kɛ kɔn nɛy tin ŋäc ŋɔak. Ala ciɛ waw kɛn ciɛ ca̱a̱ny tekɛ ɛn puɔ̱nydiɛn ɛn riɛmdiɛn kɛn da̱a̱r rɔw diaal. So thilɛ gua̱a̱th mi dee ɣɔr cɛn ciɛ ca̱a̱ny dee ɣɔr kä cɛn ciɛ waw dee ɣɔr. Kui̱c in dee cuɔ̱ŋ thi̱n dee dhil jɔɔc ɛ kui̱c mi cä guic ɛn ɣöö in my eyes cä guic ɛn ɣöö kui̱c ɛmɔ lät ni thuɔ̱k. Inɔ cɛ ŋi̱i̱c cä ruac cɛ lar ɛn ɣöö la ta̱a̱ in tuɔɔk ɛ ko̱r. Ko̱r tuɔɔk ala ciɛ waw tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in di̱i̱t in jɔc ɛn ci ni kɛ yaŋ, yaŋ la lar kɛ yaŋ jɔc ɛ kɛ ɣöö jɛn yaŋ jɔc kä nuɔɔr ɛmɔ. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kualɛ ka̱n raan kä dic ɛ dic. Ku raan lɛ ka̱n mi lo̱k kɛ community. Kualɛ ɣä gɛr ram mëëdan i̱ kualɛ gɛr kä community. Ram wa gɛr kä community gat ma len ci rɛ mɛn cɛ lat yɛ dun ɣöö cɛn ci rɛ bi lat ɛn gua̱a̱k kɛ ɣöö ca mɔr ɣöö. So ci riɛk tëë ca lat kɛn diaal cikɛ ben thuk ni wi̱i̱dɛ tɛ riɛk dɛ kɛɛliw jakä nɛy kɔn ji̱ cieŋ mɔr run ɛ lam bec bec. Cikɛ riɛk ben nööŋ ci cɛy ta̱r rɔn mat thi̱n. Ca dho̱l ca ben nyɛk dho̱l mi thilɛ puɔ̱nydɛ duɔ̱ɔ̱r mi la cɛn ni cäŋ kɛl. So mëë tuɔɔk jiɛn duɔ̱ɔ̱r. Lo̱kä ni dho̱o̱l ɛmɔ. Wut i̱ cɔal ko̱r cuɔl mɛ nyirä kä dho̱o̱l ɔ dhal na. Kɛn ca ku gup ni ram mëëdan ëë te kutdɛ mëë kul naŋ dee naŋ la commissioner. Ŋäcɛ ni jɛn. So cu dho̱o̱l cu woc. Ci dho̱o̱l na jiɔ yɛn ɛ köö ca lar guami ca lo̱k bi ben ram mi dɔ̱diɛn ɛ wa a wa a nyuɔr piny. Ca lo̱k ji̱ community a wee ji̱n kuäär wec ji̱n kuäär civil dee lo̱k nɛy ɛ nyɔk mi tëë mi ɛ lo̱k ji̱ ko̱r mi ci wee mi cia wee a disagreement. A bɛ bɛ lat kiɛ na cɔɔl bi diɛn wee bi na wä ruac kɛ jɛ. Na mɔ tuɔɔk ɛ jiɔm te na tuɔɔk ɛ te na wi̱i̱ kiɛɛr ɛ la te wi̱i̱ te na wi̱i̱ ni may. Kɛ jiɔm. Mɛ mëë ci diɛn wä kut ko̱r ca jiɔ ji̱n a raan ani mi nhɔk nɛ. Ko̱r mɛ lo̱o̱k kɛ jɛ ŋui̱ ko̱r thil reason mi thuɔ̱k ca jiɔ nhɔk nɛ ram mi ram mëë ci nɛ go̱r. Inɔ ram mi thil mi cɛ dui̱r kä nɛ. Mi thil mi cɛ dui̱r kä ji̱ mi gɔaa mi jɔc kä thil mi cɛ dui̱r kä nɛ gɔaa mi ca raan dee woc bak ram mi gɔaa lat kɛ nɛ. Cu ko̱r cu lo̱k kɛn ta̱a̱ dec ni mi ŋäc kɔn ɛmɔ kɛn dec ni kuth kɛn na. Cu ko̱r cu raan cu naŋ ɛ buɔ̱m. Bɛ raan naŋ ɛ buɔ̱m i̱ ciɛ waw cu lo̱k cu na cu gaak. Na cu yiëth. Ɛn guam gul ko̱r tekɛ duundɛ kɛn ɛ wi̱can kɛn ɛ wi̱can puɔt buɔ̱p kɛ ko̱r mëëdan cɛ ben. Mëë cɛ ben kɛ nhiam ca ben joc ca ben joc ca juɔc ji̱ kɔk Sudan. Ɛ kumɛ jaani Salva Kiir Mayardit. So mëë ci wi̱can lɔ ben ci wi̱can nɛy tëë tekɛ may wut cɛ kɛ ben joc ci wi̱can lɔ ben kɛ puɔth di̱i̱t kä both jälɛ kɛ moral cɛ nɛy tëë tekɛ may wut cɛ kɛ ben joc la dee fagak dee däk ci disagreement ben tuɔɔk kä ŋa̱t diaal ira commander ɔ wanɔ. Go̱r ko̱r ɔ daa jɛn in charge kä go̱r ko̱r ca dee woc thi̱n kä ca joc ca weeks. Ɛ wi̱can kä ta̱a̱ kɛ moral ta̱a̱ buɔ̱m ɛn bi te wanɔ. Tekɛ disagreement political kä dee diɛn mëë ku riɛk nööŋ. Mëë ko̱r ko̱r ma tuɔɔkɔ. Ci na wä yiëth ca dec kɛl ca bɛr ca nööŋ. Ɛ jɛn pi ko̱r nɔ. Mëë ku na naŋ thi̱n mëë ku cieŋ ca̱a̱ny naŋ ko̱r cieŋ ca̱a̱ny te ko̱r kä lɛ̈ɛ̈ndiɛn. Ala ko̱r tëëk jɛ kɔk Sudan wi̱i̱ kiɛɛr. Ko̱r tëëk lɛ̈ɛ̈n cieŋ ca̱a̱ny. Gaat ti ŋuan kä cieŋ ca̱a̱ny cikɛ wä dee kä ka̱a̱c ɣöö cikɛ ro̱diɛn gɔ̱a̱r thi̱n kɛn diaal ku. Jɛn i̱ ŋa̱c jɛ dɔ̱ bi kɔt ti kɔn kɛ ɣöp mi di̱i̱t kä ɣöö dɔ̱ dee kumɛ dee mal jek ci ram rɔ ɣöö gɔ̱a̱r thi̱n gaat ŋuɛn tin ci ti duel gɔ̱r ram a wä kä cieŋ ca̱a̱ny go̱o̱r thia̱k kɛ nɛy diaal ti wi̱c ci naar gɔ̱r la di̱i̱ni. Kɛ go̱r kɛ ɣöö mi nuɔ̱ɔ̱r succeed dee raan te mi jek. So guam mɔ ci wi̱can mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ma tuɔɔk cɛ wee ɛn te yɛn mi cia ku te nɔ ɛ kä cä ka̱c raar mi nak ɛ yɛn ciɛ maar bä mat kɛ yɛ. Ci wi̱can jiɛɛn kä dee cɛ wä mat kɛ ɣaal. Ci wi̱can ɣaal wä lɛ la dee. Cɛ kɔ cuac kɛ ɣöö tɛr kɛ ko̱rɛ kɛnɛ ko̱r ɛ ŋa̱t dee guam mi ci ko̱r bä. Cɛ rɔ lɛl ji̱, cɛ rɔ miɛn ji̱ Cieŋ Ca̱a̱ny, cɛ Cieŋ Ca̱a̱ny mobilize ɛn ɣöö ɛn Nuɔɔr. So ba bi näk ni kɔn diaal ɛ ja̱a̱ŋ. Ci Cieŋ Ca̱a̱ny bi tekɛ ɣöö liɛpkɛ ni ja̱a̱ŋ. Ti bi wec ben däk wec Nuɔɔrä. Nɔmɔ jɛn guay ëëdan ëë ku Cieŋ Ca̱a̱ny di yiëth kɛ Ciɛ Waw. Ɛ la makni diaal ti la bä ni Ciɛ Waw ku kɛn nal ben mɛ kä jɛ South Sudan. Mi tëë ram dee a gak bɛ comment lath guamɛ. Ko̱r ëë wä dec kɛ jɛ cua cu wä bɛr dec cu dec ni wä luny jɔk kɛ luth. Thilɛ Cieŋ Ca̱a̱ny ti ci lɛ jiɛn ti ci na mak ti ci wä mak kɛ wa Ciɛ Waw mak bit Cieŋ Ca̱a̱ny bit diɛn. Mɛ ku ko̱r ben ɔ kɛ tɔt. Ci Ciɛ Waw ci ro̱o̱ rialikä ca moc kɛ bi̱i̱ mi cɔal Mathiaŋ Anyɔɔr bi̱i̱ mi yan. Ci kɛn lath ala kɛ Mathiaŋ Anyɔɔr tin dec in bo̱r kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö te ti kɛ ti banɛ lat kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ community ri̱t ci kɔn ri̱t kɛ kac ba ri̱t kɛ thuɔ̱k. Ca Cieŋ Ca̱a̱ny ca kɔ am la kɛ Mathiaŋ Anyɔɔr kä ci wut i̱ cɔal ŋa̱t ɛ la ko ɛ la Wi̱can mëë cɛ guic ɛn ɣöö ci mɛc kɛ ci ɛ kuɛ̈c ci rɔɔd mat kɛ bo̱r ruac rɔm kä Pagak. Ci kärɛ mat kä ɣöö gaat Ciɛ Waw, ci kärɛ mat kä ɣöö bi ɛn bo̱r ruac rɔm kua interest play kä ɣöö ba Maiwut ba la afraid kɛɛliw. So bɛ kulɛ gɔaa gua̱a̱ mi gua̱a̱ kä ɣöö bo̱r ruac rɔm jɛn ɛ bä mëë dak ji̱ cieŋ thɔɔc bä kä Wuriɛŋ bä kä Pagak. Jɛn ɛ dak kɔn gaa jaak. Jɛn ɛ no̱o̱ŋ dec ci kut lɛ kä Pagak mɛ tɛ̱. Inɔ. Gua̱a̱ mɔ cikɛ rɔ mat gat mi ku gua̱a̱r play ku bɛ te gua̱r gua̱a̱ mi kä Salva Kiir Mayardit. But mi kuoth luäk ɛ ci Ciɛ Waw bɛ te gua̱a̱ cɛ kɛ jek ɛ jɛ. Ɛ population di̱i̱t ba ji̱ Maiwut in kɔ̱ŋ ku Cieŋ Ca̱a̱ny kä Maiwut kui̱ kɛ kui̱ nɛy tin cɔal thiäŋ ɛ Maiwut. Ku Cieŋ Ca̱a̱ny ŋuan Cieŋ Ca̱a̱ny tin te kä kui̱ buny ŋuan thiäŋ bä tin te kui̱ buny. Ciɛ Waw ŋuan nɛy tin te kui̱ mi kä kɛ kui̱ Sudan kä nɛy tin te kui̱ buny. So gua̱a̱ mɔ ci na jiɛn. Ci na jiɛn ci Ciɛ Waw cikɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔk ɛ Maiwut. Kɛ ɣöö ti Cieŋ Ca̱a̱ny tekɛ gɛn so ci kumɛ lo̱k kɛ nyier kɛn ɣöö ci kumɛ ja̱a̱n cɛ wä ben kä Maiwut. Ci politics ci rɔ la̱t mɛ mëë ca wee Cieŋ Ca̱a̱ny ni kɛ juɔc raan mi go̱o̱r in ɣöö bi ruacdan bi duundan bɛ gɔaa Maiwut bɛ cu ta̱a̱n the full control of ja̱a̱n. Ca duɔ̱ɔ̱r tuɔk ca Cieŋ Ca̱a̱ny te te Maiwut ca yia̱n mac kɛ thiäŋ kɛɛl ca juɔc raan kɛ minority cikɛ jiɛn. Cieŋ Ca̱a̱ny cikɛ wä nɛy tëë lo̱k wä kä kui̱ buny cikɛ ro̱o̱ mat kä Jakɔw Sudan. Ci thiäŋ cikɛ bi nyuur ɛn kam Pagaŋ tɔ̱tɔ̱ kui̱ kup ri̱i̱kä ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ ro̱o̱ mat kä Jakɔw Sudan la jiay ɣöö cia ɣöö cɛ ko̱ tëë wi̱ni kä Jakɔw Sudan kɛɛliw. Nɛy tɔt tekɛ thiäŋ kɛn Cieŋ Ca̱a̱ny tɔt Cieŋ Ca̱a̱ny ri̱wdiɛn kɛn wä rɛ̈t kui̱ buny thiäŋ ri̱wdiɛn kɛn rɛ̈t kä lar. Ci duɔth ni nɛy la di̱i̱n in tet kiɛn mɛc ni tɔt cikɛ yo̱o̱ nyuur kä Jakɔw Sudan. Ku ko̱r rom bi ja̱a̱ŋ bi jiɛn kɛɛl kɛ Ciɛ Waw bi wä bi na mak Jakɔw Sudan ku ja̱a̱ŋ ɛ Jakɔw Sudan a dak. But pa̱ny ja̱a̱ŋ ni kɛ nhiam kɛ ko̱r tëë nhiam ci kɛn wä in maximum number la wä nɛy ti tɔt kɛ cɛ ko̱r tɛɛr kɛ nhiam mɛ ba mi tɛɛr wi̱i̱ puɔl ja̱a̱ŋ ŋuan mɛ bikɛ ben kä ŋa̱t ba kul nyɔk juɔc. Ŋuan ni Ciɛ Waw thi̱n. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ŋuan ci ja̱a̱ŋ ci wä lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ ŋäc kɔn mɛni tɛɛr tɛɛr kɛn ko̱r la ten nuɔɔr nhiam. So ci wä wä mɛ cu kɛn Jakɔw kɛn ɣɔr kap cu kɛ dhal cua kɛ nyɔk juɔc jɔk. Mɛ mi piny mɛy. Kɛ ben dɔŋ mɛ ci wä Jakɔw kɛn Jakɔw mak before kɛn Jakɔw mak, sorry, cɛ guacɛ history before kɛn Jakɔw ni mak cu kɔn mak ni ji̱ cieŋ Wuriɛŋ. Mëë cikɛ Cieŋ Ca̱a̱ny joc kä Maiwut cukɛ ji̱ cieŋ Wuriɛŋ kɛn mak. Kɛn na jiɛk te na ɣöth bä na ɣöth ci duun nɛy ti kɛl kɛl la lɔ luth la ti la diit ci kɛn na lɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛl ji̱ cieŋ Wuriɛŋ ci na lɔ bar na ben Kiir. Cu kɛn na ku guɔ̱ɔ̱r Kiir kɛ Jakɔw Sudan. Cu ko̱r ku te thi̱n ɛmɛ nak kɛ na kä Wuriɛŋ. Ɛ jiɛn i̱ ku Cieŋ Ca̱a̱ny wee ɣöö ciɛ duka dunan kɛ Ciɛ Waw ci kɛn jiɛn kä ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ko̱r col. Gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱ ɛ tuɔɔk riɛkdan thi̱n cu ko̱r col wä te thi̱n ku ɛ lat kä lat jɛ gua̱a̱ mɛ wi̱can kɛn ɛ bo̱o̱ ruac rɔm. Kualɛ practice kɛ ɣaal ca ɣaal ca piɛth wi̱i̱diɛn ɣöö yɛn nyieny ni kɔn kɛ nuɔɔri diaal. Nuɔɔri ŋuan tekɛ Jakɔw Sudan. Inɔ kä gua̱a̱ mi te ja̱a̱ŋ thi̱n te te ni kɛ mɛc diaal ti ci thiak. Kä gua̱a̱ mɛ te ni kɛ ni tɔt thi̱n ji̱ IO kɛ ji̱ IO ci kuɛ̈k ɛn ta̱a̱ mi ri̱w nath thia̱c ci na lo̱c jɔk kɛ ɣöö thilɛ mi cam kä ka IO. Nɔmɔ mi wa guic jɛ nanɛ kɛ riɛt kɛ ɣöö dee lar ca na nyuak. Kɛ ɣöö thil nɛy ti nyuak ti la wi̱i̱ amɛn na nɛy ti nyuak la yɛ kulɛ ben a göl kä gua̱a̱dun. Kɛ ɣöö nɛy ti nyuak yɛ ŋuan kɛ bikɛ yɛ kulɛ ben göl gua̱a̱dun bia kulɛ ben tekɛ resistance. So Maiwut thilɛ ko̱r ca min kap thi̱n mi ŋa̱cɛ gɛr ko̱r ëëdan ëë kap kɛ nɛy diaal ɛ ti Ciɛ Waw thi̱n. Kɛ kɛn Cieŋ Ca̱a̱ny kɛ Gaa-jiök te ben mëë kual kap mëë kɛ naan thia̱a̱c kap jɛ ɣöö wa ja̱a̱ŋ te tekɛ Pagak wa joc. Ko̱ri diaal kukɛ la kual a kap ɣä Maiwut kɛn Pagak ba kulɛ kap guäthni ti kɔ̱kiɛn wä yiëth kɛ naath. So nyuaakni ja̱a̱nɛ tëë ram mi nyuaak mi la mɛŋni naath. So kɔn canɛ thuɔ̱k canɛ lat. Ideology mɔ ideology, political ideology. Mi ca piɛn ɛ wi̱i̱ nath, mi bi na ja ca thuɔ̱k ca bi ŋa̱c mɛ guaya jɔr ci nɛ kɔn ti wi̱c ci kɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu la ŋa̱t ɛmɔ. Inɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ëë dan ëë la cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ waw. Ca cuɔ̱ɔ̱ŋ bath. Ɛ wut i̱ cɔal i̱ Wi̱i̱ Can Col kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Boy Ruac Rɔm kɛ ɣöö cikɛ na bi naŋ i̱ kɛn wä la̱th ni na jiɛ ja̱a̱ni. Ciɛ waw mëë dan duŋ cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mac wut i̱ kɛn lar kɔn ci nɛy tekɛ ja̱a̱ŋ. Kä thil mi wä nɛy tɛɛr kɛ Ciëŋ Cany, Ciëŋ Cany mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r kä bä ci Ciëŋ Cany dee ben bikɛ ciɛ waw ɛ mak ɛ mac wut. Cɛ dee tuɔɔk. Inɔ cɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö mi nhiam thilɛ ko̱r mi ca ŋa̱c mi te kam Ciëŋ Cany ciɛ waw kɛn ta̱a̱m mɔ ŋa̱c kɛ te thi̱n. Mi dee kulɛ nyɔk ni jɛ jiec jiec thilɛ ko̱r. Mi tëë ko̱r mi kɔn yiëth ciɛ waw Ciëŋ Cany nan ɛ gua̱a̱r nan nan. Thilɛ ko̱r kɛn ta̱a̱m. So mëë nööŋ duɔɔr political motivation kä politician ni da̱ŋ diɔ̱k ti ci rɔ jek gua̱a̱ mi wut mi ci rɔ thiäŋ ji̱ Ciëŋ Cany ɛn Ciëŋ Cany kɛn ta̱a̱m mɔ thilɛ kɛ. Ɛ kɛn Ciëŋ Cany kɛn ɛ dee jɛ tɔt ɛ tekä ŋa̱t dee ni tëë ti ji̱ la ji̱ Tiger ɛ tekä kä ŋa̱t. Kɛ jɛn jɛ kɔk Sudan kɛn ɛ tɛɛr ko̱r. Gua̱a̱ mi ci ciɛ waw kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath tin tekä Pagak tin la Nuɛr wew ni kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ti tɔt bä kɛ ɣöö la ja̱a̱ŋ ti kɛɛl kɛɛl ni ɣöö ji̱ nath kɛn tɛɛr ko̱r ɛ kui̱c mi mɛn mëë ko̱r ku te thi̱n cɛ te ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n ti nath tin ca jɛ kɔk ca luaŋ kap. Mɛn mëë cu na ku jiɛɛn nyɔk kua kap ala ɣac i̱ diit. Cu na ku ben kɛ jiɔm. Ala ŋa̱t di jɛ kɔk Sudan bi ben däk raanda gat mi cɔal i̱ Kɛk Tuny ca luny. Jiɛn ëë ku ben ëë ku däbap ni nööŋ ëë ba wec ku ben däk ba ku däk mɛ walɛ. Mɛ kul tin ŋa̱t ithin. Ɛ ci thiac cɛ ku dit ci tha̱a̱ŋ Ciëŋ Cany ci rɔ mat guam i̱ la lɛl ɛ ben däk gaat Ciëŋ Cany nyɔk. Ja̱a̱n ni nyua̱a̱ŋni. Thilɛ nyua̱a̱ŋni ala kɔn canɛ thuɔ̱k canɛ lat ciɛ naari. Ɛ mɛ la duer Ciëŋ Cany mëë dan ɣöö kɛn ɛn nɛy cië ci ɣaal cikɛ nyuur dee nyuur nyuuriɛn. Ci kɛn dee car mɔ bä ciɛ waw ba bä näk a cäŋ ciɛ waw kä lar wä na yiëth Ciëŋ Cany dee kɛn kɔn li̱p kä dee kɔn yɔt mac kä nyaaŋ. Dee kɔn yɔt mac kä jɛ kɔw kä guŋ rɔ. Cu mi dec ben la lot ni jɛ kɔw Sudan dee wä yiëth kɛ dec dee wä ni gat Ciëŋ Cany mi jɛl kɛ kak ni la dec nɔmɔ jɛ la duer Ciëŋ Cany. Kä ci duer mi lät kɛn baŋ bä lät kɛn koc ca wä wä na yiëth Ciëŋ Cany ca wä moc tɔŋ guäth diaal tɔ. Canɛ cu ŋa̱c bä kɛ guäth tɔ mëë ca jɛ kɔk Sudan ku däk. Recently ni ruɔn i̱ pay wä mëë ci ko̱r tɔt wä mani ci na riŋ. Cɛ wä kä kuëni cu ben cu diɛn ti la pur wä tap wä tap kiɛn gɛr kɛ gɛr bɛl kä nɛy ti ɣaal ti ben wi̱i̱ni. Ɔk la mi ci rom kä ŋa̱t ɛ la ti mi tɔt ya lat. Ti gat cin thuli jiɛn kɛn wä Kɛk Tuny car yɔt ma jɛ kɔk Sudan ciɛ wa wee na yiëk Ciëŋ Cany cɛ wä thuŋ dɔth la ideology mi ti wi̱i̱ nath nɔn. Kɔn nɛy ti ku ŋɔak lɛ ŋa̱c tin ku la gɔ̱a̱r banɛ ku lɛ woc i̱di. Mi ku gɔ̱a̱r la ri̱t i̱ ca nɛ nyuak Nuɔ̱ɔ̱ri ca nɛ nyuak Nuɔ̱ɔ̱ri ti ji̱n ciɛ waw dee ko̱r Gaa-jaak diaal dee kɛn luaŋ mi kur ɔ thiec. Ko̱n Gaa-jaak ni cikɛ Ciëŋ Cany kärɔ. Dee thiäŋ lar diaal wi̱i̱ te thi̱n kɛ ɣöö ko̱r in tɛɛr tɛɛr jɛ la ɣöö tɛɛr kɔn ɛ ciɛ ŋak. Ci mi ci rom ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ in tamɛ lan la raan jiɛn kä Ethiopia bɛ mac dee wä duäc mi tëë mac. Ca lar tëë border tɛɛr jɛ ni gua̱a̱th kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nyieeny na kɛ do̱r mi ca liŋ. Mi ca ku ciɛ waw tɔ na ku yiëth cɛ ku ben ciɛ rɛŋ ci Ciëŋ Cany rɔ mat thi̱n kɛ ɣöö tam ko̱r ci wä lɛ dan kɛ Ciëŋ Cany kɛ thiäŋ dee yɛn ko̱r yɛn luaŋ dee yɛn ŋot kɛ mac wut ɛmɔ. Cia dee te thi̱n. Thilɛ do̱r kɛl mi dee do̱r ti cop tɔ̱tɔ̱ dee kɛ luaŋ ɛn bum yɛn cɛ ŋu ɛ kac. So kɔn canɛ rɔ ŋiɛc kɛ thuɔ̱k. Thilɛ nɛy di a nyuak. Kä thilɛ nɛy di dee nyuak ti mɛŋni na nɛy di nyuak ala ben jiäk ni nyuur köl a kɛn dual kɛ ŋäc kɛn ci nɛy tɔ̱rɔ mat ŋuan kɛ. Bi kulɛ nyuur gua̱a̱ kɛl ba kulɛ ben jiäk cu nɛy di jiɛn ti kulɛ jiɛn kɛ go̱o̱l a wä maŋni pa̱ny nath. Ɛ nyɔk ciöt rial ma thiäŋ a nyɔk ca min cɔl ŋa kä kɔn nuɔɔrä. Kä cɔɔl kɛ rɔ nɛy dee kɔn ji̱ ram dɔ̱ ruac ɔ min thiec wi̱c bi lar ɛn ɣöö ko̱r ëë kap yɛn ɛ tɔt jäl yɛn kɛ bi̱i̱ mi cɔal dee kä cɔal yɛ di bi ben jiö jäl nɛy kɛ bi̱i̱ mi cɔal ma thiäŋ a nyɔɔr. Lat kɛn ni kɛ thuk kɛn rɔ kɔn ma thiäŋ a nyɔɔr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ta̱m muk kɔn wä kä ɣöö ba wecdan ba lɛ fred ca dee lan in kɛn tɔ̱tɔ̱. Lan ɛn ɣöö kɔn mëëdan canɛ yiëë kɛ confusion ca kɔn ben kuɔth ram bä kɛ gua̱a̱dɛ mi nööŋ kɛ politician ku kɔn lɛ ben yar wi̱i̱dan. Ci mëë ja̱ŋ kuc tuɔɔk ɛn ta̱m ben a lat jiɛk. Banɛ rɔ woc kä ja̱ŋ di. Kɛ ɣöö ɛn ta̱mɛ cil te ni ciɛ waw thi̱n kɛ rɔ diɛɛw jɛ. Ɛn ni Ciëŋ Cany tëë kɔn dee politician te kä Jubɛ cikɛ rɔ jiɛk naan ni ji̱ wec ɛn tɛth thiɛŋ thi̱n. Ciɛ waw thi̱n. Ciëŋ Cany thi̱n ti la ji̱ kum ti ci thiay thil ram lɛl thil thiay di̱t ɛn ta̱mɛ. Ku kɔl ɛ go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ liŋ ji̱ thiay di̱t ni di kä banɛ ideology banɛ woc di mi ŋot lar jɛ ca na nyuak ŋot lɛt ni ɣöö na ɣöö cua jiɛth ta̱a̱ guayɛ ti in thi̱n kɛ wrong place. Mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba kɔn näk thi̱n. So nɔmɔ ɛn dee jiön wä yɛn ŋuɛ̈ni tin ci raan gɔ̱a̱r ŋäc raan duɔ̱ɔ̱r a ci cia pɛl thok ran riɛt mi jiääk. Doesn't make sense. Kɛ thil ram dee nyuak mi dee ma̱a̱ŋ ni na ram nyuak kɛ la ben ma̱a̱k ni jɛ kɛ la dual kɛ ben i̱ tɔ̱ ŋuan. Kɛn ɛ cäŋ kua guic ni jɛ ram mi ŋäc ri jic Gaa Jaandan ro̱l thiɛn baardan kɛɛliw la loŋ cuk kɛɛliw. Ku wäp ku ben kä yɛ. Bɛ wäp gua̱a̱m ro̱l buny ɛn cieŋ ca̱a̱ny diaal kɛ kɛn thiäŋ diaal kɔn ku wäk kä yɛ. Dee yɛn dhil te resistance a puc dee yɛn kɛ lip. Cɛ dee mɛn a thuɔ̱k. Ci thuɔ̱k. Ala nɛy ti yiëëth in mɛny nɛy ti yiëëth lɔŋ ni thiäŋ cɛn kɛ dee dap thiäŋ mi tekɛ thi̱n kɛ nɛy kɛl kɛl te thi̱n la dec ni. But dor te ci rɔ engage kɛ bi ko̱r ma tɛr kɛn cieŋ ca̱a̱ny kɛn ciɛ waw. Which is very mistake. Ɛn ɣöö yiëëth kɔn kärɔ kua kɔl ɛ ben kuɔth ram mi jiɛn mi lɛl a ideology de mi bi kɔn cieŋ jiɛk run kɔn diaal. Ɛ duer. Ɛ nɔmɔ dee lat yɛ has gat my wood. Mi te kɛm gua̱th dhaar ɔ tɔ mi dee thuɔk lat. Thuɔk di nɔmɔ cɛn ɔ bi lat in gua̱a̱r lat ɛ jɛ mɛni mëë ta̱a̱ kɛm lat na lät nan ɣöö nɛ ca lat kä my wood ɛ mi jiɛɛk. Lat ɛ jɛ na kɛ ɣöö ta̱a̱ nɛy la kuɛɛr Gaa-jaak kɛm. Kä kɛm kulɛ wan ɛn deputy kä GCA. Cä lɛt thi̱n kɛ run ŋuan. Cä lɛt bä ko̱o̱dɛ kɛ run cop diɔ̱k. Ala kuɛɛr cieŋ ca in kä kɛm kulɛ wan. So guäth ɛ tɔ̱ kɛn diaal an rom kɛ nɛy la cie waw kä mëë kulɛ gɔaa kɛ jɛ ŋu ɣöö ɛn. Kɛ ɣöö ta̱a̱ mɔ very wrong time. Mɛ nhiam ɣöö ɛn gat nyaal. Kɛ ɣöö la na diaal gak guäth in da̱a̱k kɛ nyiŋ kɛm kɛ thi̱n la duŋ mac ɣöö lar dɛ ben tiɛɛr ɛ kɛm. Bä kɔc kɛ ɣän gat nyaal mɛ rɛw dee ɣöö ba jek lat ɛn thuɔ̱k cäŋ raan yɛn ca mi jɛn lat ɛ kac bɛ jɛ nɛmɛ ci duundan ma ɛ duŋ nɛɛn ti̱ti̱. Ci kɔn bi gɔny ɛ duundiɛn kä känɛ. I̱ yɔ ba wee car mɛ lat ba wee jek thuɔ̱k thilɛ ram mi ɣɔaar lat ni thuɔ̱k na wä kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa nɛy ti cikɛ bath thil lät kɛn cikɛn ti cuɔ̱ŋ cikɛ ti gɔw. Inɔ. Kɛ ɣöö cieŋ ca̱a̱ny mëëdan mi ci kɛn ku cuɔ̱ŋ la nuäärä ku gɔaa ba dee duundiɛn yiëëth kɛ dec. Ci mëë lakä ben makä. Ci kɛn dee lar yiëë nhɔaak, ci kɛn dee lar thokdiɛn yiëë nhɔaak cie waw dee kɛn lar yiëë nhɔaak ja̱a̱ŋ. Ram mi kui̱ nhɔk ba cɔl ja̱ŋ dee cua wee dee kɛ la ja̱ŋ. Dee cie waw dee jɛl lɔr dee ja̱l lɔr. Mɛ mi ko̱r mɛ kɔt cɛ kɔt cɛ escalate. Cɛ ben ci na ben yiëë nhɔaak ŋa̱t ca dee nööŋ ci na ben yiëë nhɔaak jɔkɔ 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 buny. Kɛn yɛn nɛn. Riɛt kɛ ca na nyuak. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Ɛ ti piɛth kɛn ɛ ŋi̱th kɛn nath ram politician cɛ kɛ lath ŋi̱th kɛn nath ci wi̱i̱ te thi̱n kɛ kui̱ ŋi̱th nath cɛ cu döny thi̱n nɔ cit ca ŋi̱c mɛ lat kɛ mɛ mi jiɛ. Ko̱r kɛl yiëëth ɛ ta̱a̱n ɛ thi̱n. Ta̱a̱ kä jɛ kɔ bunydan kui̱ yiëëth dhɔra kä döl. Inɔ kɛ gua̱a̱l a mɛŋ gan ti kɔn pɛl thi̱n ti kui̱ döl kui̱ yiër kui̱ mëë jɛn puɔ̱ny dhɔaar a puɔ̱ny la gua̱a̱r te thi̱n mɛŋ gan ti kɔn ti nyiŋ ɔ thi̱n. Ta̱a̱ thi̱n nɛ diaal riŋ cä wee cɛn wä kɛ nɛ tɔ̱ nɛ yiëëth yɛn kɛ tɔ̱ kɛ ciɛ naar thil mi wa lɛl kɛ ko̱r mi lɛl mi lak batɛ kui̱ raan wä dee raan gan nɛɛrɛ wä näk ki̱ dee wä näk gan nɛɛrɛ thok riɛk. Inɔ kɛ ci raan dee wä la rɛy kɛ ko̱r mɛny ni bä nyuur nyuur ɛn gua̱a̱m kan wä. Inɔ kä thil mi dee dual kɛ ko̱r cä kɛ tɛr. Ko̱r ti ŋuan. Mɛn ko̱r ilat kɛ recently kɛ bɛr lan wän thi̱n. Inɔ. But ko̱r mɔ cua lo̱k kɛ ŋa̱c jɛ mɛn tɛr kɛ cɛŋ kɛl bɛ na nööŋ riɛk riɛk kɛn lat kɛ mɔ ɛ kuɔth. Ɛ nyɔk bä cua te luth kɛ ɛ ram mi te kä rɛw. Cɛn dee wä guam näk nɛ kä rɔ thi̱n kä thilɛ jaŋ bä wä jɛk. Inɔ. Mi nyuɔn ɣöö yɛn kɔn canɛ kɔn ŋuɛ̈ni canɛ rɔ dan kɔn ŋuɛ̈ni mac wut canɛ rɔ kɛp kɔn dan diɔk diaal la kɛl. Kɔn ga gua̱ŋ da̱ŋ rɛw kɛ dämandan thiaŋ kiɛ. So gua̱a̱ ban rɔ kɛp ban mɛn nä kɔn kä mac wut mɛ jak mac wut ja̱ da̱ŋ rɛw ja̱a̱n mɔ dee kɔn bi lan a dee lɛl mɛn ɣöö ɣan jɛ dee thok ja̱a̱n i̱ dee ben gɔr thi̱n köö ca ɣɔn ɛn ɣöö dee thok ja̱a̱n dee lɛp thi̱n la duel gɔr dee lɛp thi̱n la language mi dee gɔr. Mɛ dee ben go̱o̱r dee kɔn dee nɛ diaal ja̱ŋ lo̱kɔ dee ben kɔn diaal ja̱ŋ ni kä border Ethiopia. So go̱o̱r jɛ ban rɔ thiec jɛ gɔaa. Ɛ title mi jiääk nɛ mɛn tɛ lät kɔn ciɛ gɔaa run bi na yar köö nuɔ̱ɔ̱r wä pa̱a̱n kɛn ci wä pa̱a̱n duundan. Cäŋ can wä mat kɔn mac wut kɛɛliw. Ɛn wä kɔn bia ja̱ŋ ti kɔn dee pa̱a̱th ci kɔn köö nuɔ̱ɔ̱r diaal dee luäŋ. Cäŋ kɛn dee ja̱ŋ kɔl kɔn piny kö i̱ kɔn lɛn dee kap banɛ naŋ bɛr kɛ dhɛl. Kä dee pa̱a̱n in nuɔ̱ɔ̱rä. Köni kɔn ji̱ mac wut kärɔ ku la ko̱r ji̱ yam dee kɔn luäŋ mi ci kär wä mat thiäŋ bar kɛ ciɛ rɛŋ dee kɔn dak. Kɛ lɛny kɛn kɔn population. Ɛ nyɔk a kua ɣöö ciɛ rɛŋ kurɛ mat kɛ ji̱ mac luɔ̱ŋ cuk kä lɛr rɔ mat kɛ gaa jiök tëë ram dee te thi̱n gua̱a̱m ɛ kɔn. So kɔn cuarɛ naŋ kackɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ci bec bec ala gua̱a̱th in ŋuan ji̱kɛ ɛ jɛn gua̱a̱ cuŋä. Inɔ mi nyuuth ɣöö dee kɔn lat ni baŋ in gua̱a̱m ɔ. Kɛ ɣöö lät kɔn baŋ ci kɔn baŋ bi lat mi bi kɔn nööŋ puec kä bi history dan wä yar. Banɛ dhil woc ɛn ideology mɔ kä ŋi̱n nath. Ɛ nyɔk yɛn ciɛ waw mi thiee yɛn ta̱mɛ. Gua̱a̱ mi kä ŋa̱t kä Yupä nɛy ti ŋuan. Tin ŋuan tin te gɔ̱a̱r dit dɔ̱ɔ̱dɛ ministry jiäk ɛlɔ̱ŋ tin ŋuan. Gua̱a̱ mi kä Yupä mëë thia̱a̱c na ŋuan ciɛ ca̱a̱ny. Kä ŋuan ciɛ ca̱a̱ny gua̱a̱ mi kä kui̱ na wi̱c. Ɣöö ciɛ ca̱a̱ny ci kärɔ ala mi ci ben la politician bi ruac kɛ na cär kɛ Gaa Jiök mi bi ben ɣöö bi ruac kɛ na guic kɛ ni waŋdu ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k bɛ te nɛy ti ŋuan ti bi la̱t kɛ pa̱ny bi kɛn lar ɛ bat ca bi la̱t lät. Kɛ ɣöö ba pɛl ŋic. Ca duɔ̱ɔ̱r mal piɛth wi̱i̱diɛn kɛ gua̱a̱ tɔt bi lat in tɛɛ bɛ cie ca i̱ nhɔk ba i̱ pa̱t te di yɔ jiɛɛn mi na lɔ nyuuth thi̱n ba wa ka mɛ lat ŋak ɛ kac. Go̱o̱r ni ɣöö moc inak mi jiɛɛk mi duŋ siasa kɛ bi pɛn. Ɛ jɛn kui̱ kɛ kɛ na kɛ ɣöö siasa ni kɔ ala thiac di̱t ni kɔ tin Nuäär wee ŋuan ni kɛn kä nɛɛkun. Gua̱a̱ mi kä Jup ŋuan ni kɛn kä nɛɛkun ɛ nath mi thiak ti di̱t kɛn diaal ti te good educational ŋa̱t background. Kä dak na tin te kä ground tin ku support. So the same to nɔmɔ jɛn dee kɔn ku lan ni jɛ mɔ. Ci dec ja̱a̱n cɛ dee ben kɔn kua kɔl ben nak ja̱a̱ŋ i̱ ku kɔn ku kɔl use cɛ mëë kua na kap. Ca ŋa̱c ci kɔn kɛn ci kɔr bil näk guay canɛ mɛn näk na canɛ liŋ ina rɔ liŋ ina nyuur ca ŋɔak dial a settle kuoth na ja kɔc lɔc nath ina nyuur lɛl kɛ na naŋ wiaa yiëëth kɛ ji̱ loŋ cuk. Naŋ kɔn thiɛɛn baar mi thɔŋ wä na yiëëth thin. Kuɔ gɔaa kua kɔn yuth ba kɔn naŋ wi̱c ɛmɔ ba kɔn naŋ wi̱c ɛmɔ ba kɔn naŋ wi̱c ɛmɔ ba kɔn naŋ wi̱c ɛmɔ. Ɛ mi dee kɔn ŋuɔt lät kɔn in kɛn this way. So please, ala ji̱ raan bi wɛt mi la wɛt politic mi dee yar run bi guic ɛ gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ala pɛl ci mɛn la di walɛ ɛ mɛn guici mɛn bi wä tuɔɔk cɛɛŋ kɛl. Kä mɛn la̱ti. So nɔmɔ dee luäk ya example dɔ̱diɛn ɛ duŋ Gaa Jiök kɛnɛ Gaa Guaŋ kɛ Gaa Jiök bä Gaa Guaŋ la babä kɛl kɛ ji̱ Nasir kɛ Greater Nasir. Inɔ iyɔ kä lɛl kɛ inɔ bä mɛ kui̱ bo̱o̱ny. Ɛ duŋdiɛn lät kɛnɛ Gaa Jaak ala mɛn dee lar yɛn Gaa Jaak nɛ mɛ bä lanɛ yɛ kɔn wuni kuäärɛ tɛ Gambɛl ɔ. Gul a jɛn gul yɛn thuk ɛ näkɔ. Köömu yɛn ɔ tekɛ ɣöö Gaa Jiök gaŋ kɛ kɛ i̱ kuäär jek. So bi thiac ɛ jɛn gul duɔɔk ɛn tuɔɔk ɛ thiac di̱t ni bi na thiac köör raan mi pen ji̱ duɔɔr ɛ dämuɔɔr pen ji̱ mi cam mi. So nɔmɔ naŋ ɛn a jɔɔk dee ji̱ naŋ kä ɣöö dee ɣöö ben ni yɛn gua̱n tɛɛr bia dämuɔɔr ben näk kɛɛl. Ɛ Gaa Jiök kä guecdan ci kɛn jiɛk wuni ɛ ca dee lar ci kɛn kuäär dee jek. Ci kɛn jiɛk ɛ cäŋ te ni kɛ bɛl ɛ kɛɛl kä kɛ. Kä ruaadɛ thilɛ kɛ mi di̱i̱t ci kɛn jiɛk cɛ dee kɛn i̱ kɛn kuäär jiɛk kä Gambɛl. Köömɛ ci duŋ Gambɛl ben mi näk na la kɛn ɛ bä ni in thɔŋ bikɛ ben ci nhɔk ci kui̱diɛn köö thilɛ yom ti kɛn ɛ par puɔ̱nydiɛn ŋäc kɛn ɛ ba na wä näk kɛ kɛ duŋni ɣöö mi näk ɛ dämuɔɔr ci kɛn lath lɔcdiɛn ɛ Gaa Jiök mi näk ɛ dämuɔɔr ci dee ti nyuur kɛ di jiɛɛn di ram ɛ näk dämuɔɔr di wä nɛn. Gaa Jiök ɛn tekɛ kɛ nɛy ti ku welcome dan kɛ Lɔw. Bi duɔɔr tuɔɔk Lɔɔkä bikɛ dhil te nɛy ti bi wä. Bi duɔɔr tuɔɔk Gaa Jaak bikɛ ben kɛ diaal. Ci ko̱r ëëdan ëë tuɔɔk mëë thar kä ji̱ kä bär. Ɛn ci ɛ wä nɛ kɛ kui̱ mi kɛ kui̱ raar. Mɛ pä ko̱r ci mɛ ku ci ɛ wä ci ɛ kui̱ mi kɛn ɛ wä dak. Kɛn wi̱i̱dɛ kɛn ɛ jek kɛn dak. Ci bär cikɛ dual. Ko̱r dɔ̱diɛn a pay pakä mëë ca ka̱m kui̱ yiëë mëë cɛ pakä kɛ pakä kä kɔn Gaa Jaak kɔn bi ko̱r ben kap cuɔ̱ŋ yɔak wä li jiök riɛt rɔɔdun. Guäth ɛ tɔ̱ mɛ la kɛn ɛ bäkɛ jɛ dee kɛn mɛn ben i̱ kɛ ɣöö nhɔk kɛn lia̱a̱ ɛŋu dee raan ɛ nhök ɣöö wee i̱ ba kɔ näk ni ji̱n ciaŋ. Nhɔk kɛn ɛ kɔn ɛ nhökdiɛn kɛ kɔn kɛ ɣöö mi ci Gaa Jaak tëë duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛ kɛ bɛ̈rɛ banɛ wä. Kɛ ɣöö jur mi dɔ̱diɛn mi ca liŋ cɛ dämandan ci kɛn ɛ dee yak ɛ te kɔn te dan kɛ mɛc banɛ wä kɛ mɛc bi na wä gɔaa mi. Mi nyuɔn ɔ mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱rä Gambɛl wa̱a̱ ŋa̱t ŋu i̱ kɛn jek. Mi tëë ram mi bum bum ya cak jek mi ŋa̱c jɛ bum mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri lua̱ŋ ɛ cɛ dee mat kɛ bɛr. Ala kɔn wuɔcnɛ ni nɛy dee mat kɛ bɛr kä ɣöö ciɛ ŋak. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia gɔw yɛn, yɛn ŋa̱t yɛn ji̱ Gambɛl. Ka̱p rɔ la nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö ni yɛn bä yɛn ji̱ käny. Nɛy ti la ji̱ käny cɔal kɛ yɛ ji̱ käny kɛ ca ma bap nɛ nuɔɔrä. Mɛn dee yɛn rɔ kä lo̱k ɛ jɛ kɛ kuän mi cäŋ kui̱ yɛn ɛ lɛl la ba gua̱a̱r. Bi Gaa Jiök a kän bikɛ runkiɛn da̱ŋ ŋuan naŋ ki run da̱ŋ dhiec a ŋun ɛ ric ni yɔ cɛ lɛ jiɛn ɛ ba nyɔk käm Gaa Jaak bi kɛ runkiɛn da̱ŋ ŋuan lɛl. Ba ŋak ŋak la guic kɛ. Daa competition bä dee yɛn dee yɛn rɔ luäŋ. Kɛ dee a guic kɛ tɛm ŋak ni yɔ mi ca ni na näk ɛ bɛr kɛ tɛmdun ba yɛ kueth ba yɛ jiök guic jɛ. Thɔl yɛ lat cɛ la na nak ɛ bɛr kɛ gua̱a̱r dee nɛy rɔ dee wä car dee kɛn car ram mi gɔaa dee kɛn cuɔm thin lɛ ni bum. Bi dee kɔn wi̱c cieŋ ni wal i̱ ku kɔn cieŋ Gambɛl i̱ kɔl a kuäär ma kä wa mi nak na tet kɛ dan ca dee kam ram mi tɛɛrɛ bä duɔl a la dee rɛ jiö lɛl yɛ kɔn. Cɛ nɛy dhal. Bi lɛl ɛŋu ɛ jɛn mi̱th Gambɛl kɛɛliw dee kam ram kɛɛl kööl a lot ni ram kɛɛl bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ te kä kuäär ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛn nɔmɔ wuɔc jɛ thokdun. Cɛ nɛn ci Mak Thiaŋ lat kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ gaak. Ɛ Mak Thiaŋ ci du i̱ ci duŋ ka jiök pɛl kɛ Mak Thiaŋ lat ni thuɔk. Mɛn ni ɛn cɛ mat kɛ jɛ kä ɛn Gajak ci ɛn Gajak. Ɛ thuɔk ɛn ɣöö dee kuäär gua̱a̱r. Ɛ thuɔk ban ɣöö köör li̱w kɔn kɛɛl kɔn diaal te nak kɔn bɛr kɛɛl kam dumni. Kä la yɛn la kɛn jiɛn bä kɛn gaa jiök bikɛ kɔn bɛ nööŋ daam mi ko̱r ben mi ca cak nööŋ bia bikɛ ben mɛ ko̱r ëëdan ëë bä Mazuria ni cikɛ ben ca ben nak kɛ ciɛ rɛn kɛɛl. Gar nɔmɔ dee raan kulɛ gɔaaydɛ gar dee raan kulɛ kam kuan kuan kam ji̱ ji̱ köör luäk raan ram mi bi ben nööŋ la bi yɔn ci wiee bɛ ben bɛ wiee yuth bɛ ben. Dee car ci dämuɔɔr. Bi pen ëë mi cam. So nɔmɔ wuɔc jɛ cua te competition kɛ ŋa̱t ɛn te bɛr ɛn te thilɛ competition mi ɛn nɔmɔ. Cɔɔl kɛ rɔ bɛr. Pek dɔ ram ya ji̱ bum mi bi nuɔr nɛk ba lath ni kɔam whether kua raan raar kua raan jɔkiɛr. Mëë dan ji̱ jɔkiɛr kɛp ɛn ɣöö kuäär na tëë kɛn ciaŋ ɛn te mëë kɛn ŋa̱c ɛ ci man di̱t ben kä ji̱ raar kä cɛ na bi nɛk nɛy ti ŋuan ɛ nɛk ti. Ɛ cäŋ ji̱ raar loc kɛ rɔ mi ca nɛk nath nyɔk jek dee kɛn nyɔk no̱o̱n dee lath mi bi nuɔr nɛk. So nɔmɔ example kɛl mi dee lath in kɔɔr example mi pay lat in ɣöö ɛ duer. Kɔn can kuäär can ɛ gua̱a̱l. Kɔn gaat ki̱i̱r mi ca dundan ci lɔw la pal kɔn can ɛ gua̱a̱l. A la wee ŋak ba kɛ lɛ ɣɔn bikɛ naal min guic kɛ bɛr köön ɛmɛ ɛ dɛk ɛn ɛ lat kɛ mɛ ko̱r ni jɛn. Yɔn cɛ lɛ jiɛn ɛ ba la kam kɔn bi kɛn kɔn lɛ guic. So gua̱a̱ mɔ bi na nɛy ti ku compete. Kö bi yɛn a guic bia te kueth yɛn ci ŋak dɔ̱ bi naar lɛ ruɔl bi yɛn raan do̱r rɔm thi̱n kä na ca näk a bɛr. Canɛ rɔ da̱a̱k kä ji̱ kɛny ci kɔr lɛ ben da̱a̱k kä ŋak kä rɔaadɛ ŋak kä rɔaadɛ wä na kä bɛr jɛn kua na lɛ thuk jɛ mɛ ca thuɔk lat. So duer kä dee car nɔ ci duer nɔ dee gaa jiök dee kua jiök kä tekɛ contribution kä Ethiopia kɛ kɔn kɛ as nuɔra mi tëë mi dee nuɔra jek ci gaa jiök dee kɛn ɛ jek ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duer kuäär thilɛ luɔt. Duundɛ ɣöö luɔtdɛ ni ɣöö mi ca jek ala kuäk yɛn ɛ yɛn nɛy ti nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ba cu ka̱m yɛ kä ba yɛ moc riɛk ɛ jɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn gaat Gaa-jaak ti biɛ liŋ. Kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bia lath kä bi raan jɔw la la läth thi̱n bä mi cɛ wä lɔɔcdu bi ruac bä mi ji̱ ram mi la ruac kä media bi lat kɛn ɣöö duer kuäär ɛ dundan kɔn diaal. Thil ram mi jiɛk. Ɛn ɛ gat ji̱ ka̱ny mɛ ci guic ɔ dee na luaŋ ɛ lät ɛ kɛ dee ɛ la wan kɛ dee ɛ wä thi̱n dee ɛ wä guic. Ta̱a̱n bɛ lɛ wä lɛl dɔ̱ dee ca raan pen kɛ lat ɛ kɛn ɛn ɛ tok la raan lɛt dee raan ben ɛ la mi guic kɛ ci cɛ bi wä luaŋ kä dee ɛ wä te ca̱a̱p kɛ köö te ram kɛ talent mi kuɔth ɛ lath rɛy lɔaacdɛ mi dee ɛ wä luaŋ duɔɔr. Ɛnɔ. Dee lar yɛn ɣöö yɛn mi cuŋ yɛr cuanɛ tek ɣöö gabail. Ɛnɔ bɛ yur ŋakä kɛ köö watdä ci jɛn. Ci run ram bum bum ŋäc yi bi duŋ bär bi loc. Jɛn bi moc ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r. So nɔmɔ jɛn di lat yɛ mɔ ka jɛn da̱a̱n nhiam. Jɛn kuay lɛ jiök yɛ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ti lat ni kɛ la thuɔɔkiɛn. Kɛ kɛn ɛ näk na. Ɛnɔ. Agenda rɛwdɛ wëë kä nɛy ti nuɔɔr wëëwni. Kiɛ nuɔɔr ɛn te kui̱ kumɛ. Ɛ la nuɔɔr ɛn te kui̱ kumɛ cɛ guic. Cuac kɛn a kɛn ŋak cuac wä kuänh nuɔɔrä. Wä kuänh Riɛk Macar dɔɔp bi nuɔɔrä kulɛ jiɛn kɔɔr. A lat yɛ kɛl ɛmɛ. Ɛ la Riɛk Macar. Mɛ nak nuɔɔrä mɛ tämɛ. Ci jɛn näk nuɔɔrä mɔ. Kä nuɔɔri in tɛmɛ lo̱k kɛn ŋäc yɛn mɛn lo̱k kɛ dee jɛ bo̱r dee jɛ bo̱r naan cɛ lo̱k ni duŋ Riɛk Macar lɔŋ ri̱wdiɛn in tɛmɛ mi ji̱n wi̱i̱ lɔcdiɛn ku tek mi la lɔc nath thim. Ci di̱n duŋ Riɛk Macar kɛ duŋ lo̱k kɛn duŋ Riɛk Macar dee kɛn kɛ gal kɛ nɛy diaal tɔ dee na wä ni kɛ Jubɛ dee cu tɛɛr kɛ Jubɛ. Nɛy in tɛɛr duŋ Riɛk Macar ɣöö dee Riɛk lony kɛ jay ɣöö. Ti la na päl tin guic yɛn ti la na kɛɛp kɛn kɛ päl. Ɛ kɛn nɛy in tɛɛr ɣöö Riɛk Macar lony kɛ. Jiɛc in bo̱r tɛɛrɛ ni ɣöö yak kɛ nuɔɔrɛ ɛ jaak. Ci mɛn ca nɛn ɛ nɛ diaal ni ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ la̱t ni gäbliɛ. Ku kɛ nuɔɔrɛ lat jiɛk ba population reduce by mɛn ɛn mean ba gaat näk kä ba mɛn näk. Kä ba ŋa̱t ɛ lɛl. Nɔmɔ cɛ bi thuuk kä ja̱a̱ŋ kä ci nuɔɔrɛ ci kärɛ bi päl. I̱ nakä kɛ i̱ nakä gaatkiɛn kä kua displace ka̱n kɛ lɛ̈ɛ̈ndiɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ ba kulɛ kä kɔak kä jiɛ jur kɔ̱kiɛn. Mi nyuɔ̱n ɣöö mɛ lät yɛn ɛ baŋ. Cia bi luäŋ kɛ ɣöö cäŋ ca riɛk kä moc gua̱a̱c ca bath ɔ bä cɛ mɛ lät yɛn ŋa̱t ni mɔ cäŋ ca riɛk näk ɛn tɛ̈ cɛ li̱w ni wal. Ci ko̱r dee ŋot ci ko̱r dee cuɔ̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riɛt ɛmɔ cɛ dee cuɔ̱ŋ. Dee a i̱ ŋot kuɛ exist. Ji̱kɛ dee ŋot ni kä struggle. Ci mɛn guic yɛn nath ni lu yɛt. Gua̱a̱mɛ kui̱ dee jɛ mɛ bär ca dee ku cak ri̱t mi ŋot ja̱a̱ŋ lät kɛn ti jiɛk ɛ tɔ̱ kä ɣöö bikɛ nuääri bi kɛn dɔm ni bi kɛn ruac ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛk dee kör ŋot ni thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ wuɔc kɛ köör ɛ ki jɛl a kuäär ɛ kärɔa bɛ te nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ ni dɔŋ bä ɛn ba cɛ bi kɛn a kuäär dɔŋ jiɛk ɛ nuäärä. So kua̱r ŋuan kɛ duundɛ ɣöö ca päl space kä ɣöö ram ɛn ci rɔ lɛl kɛ nhiam ɛn ɣöö ci rɔ a lɛn bia kuäär bi na wä ɛ jɔkdɛ. Ba pal wä dee duŋ mi lat mɔ dee Jɔn cɛ ku lɛl bi ŋa̱t lɛl cɛ riɛk cɛ ŋɛn cɛ ruec. Mi cɛ ruec kɛ thuɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱r thiec ɛn wä cɛ thuɔ̱k. Election lat kɛ ŋa ba cuŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ca dee min jiök koci dɔŋ cɛ thil ram mi dɔŋ ba cuŋ ɛ kuäär luɔc ja̱a̱ŋ dee bɛ raar nath cɛ rɛn ɛmɛ. Ti tekɛ talent kä leadership ti ci gɔ̱a̱r ti ŋäc leadership nɛy ti go̱o̱r a ruec. Duundɛ ɣöö kual päl space kä ram mɔ ram mi di̱i̱t mi senior mi cɛ rɔ jiɛc kɛ nhiam la mɛn cɛ jiɛc kä duundɛ ni lat kɛ mɛ mëëdan thil nuɔ̱ɔ̱ri ci rɔ jiɛc mi ci lar bä rɔ cuŋ la kuäär kä cɛ lar lat kɛ ni duundɛ ba lɛt kä jɛ ca dee päl baŋ tëëk tɛ tëëk. Ŋot kuɛ exist kä dee kuäär luaŋ. So nɛmɛ wuɔc jɛ thok duundɛ lat kuänh rikä kɛn ɣöö ba riɛk näk kɛn ɣöö bi riɛk kä ca bä lony thiec jɛn ci jɛn bi a ɣöö pen wä kä ci jɛn bi dee bɔr pen ko̱r. Banɛ nyieny mäni mi ci yɛn luäŋ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋkun kɛɛl gua̱nikun ja̱a̱ŋ ci kɛn lar mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ci na bä ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱r kɛ go̱o̱r nɛy ni ɣöö ro̱o̱l a thil ja̱ŋ go̱o̱r nɛy thil bikɛ nyuur. Nɛy ti bia ji̱ kum tin bi nuɔ̱ɔ̱r gaŋ bikɛ a pol in thil a nuɔ̱ɔ̱r. Ti ci ruac kɛ wi̱c ja̱ŋ. Jɛn go̱o̱r mɔ dee in bɔr. A i̱ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ba regime jiɛɛk i̱ cuɛr ɛmɔ mɛ kual ŋɔak kual ŋɔak wi̱i̱ in te kɔ̱kiɛn wëë kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ thuɔ̱k mi wëë la̱t kɛ thilɛ development i̱ bä. Ci citizen i̱ cuuc ci wec ɛ wec mi ji̱ bath ji̱ kɛ diaal ci bath na näk kɛ ɣöö ca resource ca contribute kä citizen i̱ gɔaa. Kua la kä jiɛp ram kɛl go̱o̱r kɛn ɣöö ba dhil gɛr. Mi ci rɔ bi gɛr i̱ kɛ tin lat yɛn kɛ tin kuɛn a guic in guamɛ cɛ la mɛn ci la ji̱ kuäk tɔ. Mɛn mɛ gɛ kɔaŋ raan yɔ̱ŋ kɔŋ bi na bin kueth. Ci jɛn bia luäŋ ɛmɔ ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ mi te thi̱n mi very continuous struggle until cɛ succeed. Jɛn mi kulɛ cuɔ̱ŋ kɔn ji̱ Sudan ban kulɛ nyuur. Mi kɛn ni succeed te ni wudun cɔal Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ Jiɛŋ Council. Ci ko̱r cɛ bi cuɔ̱ŋ. A lat yɛ gɔaa wä lɔcdu ram mi guic ɛ dɔ̱ mi ci riɛk cu tɛn ɛ dɔ̱ dee duɔr yɛ gɔaa. Nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r kuäär ce̱t mɛn kuak Ezekiel Lol Gatkuɔth mi guic. Kuak wut i̱ cɔal i̱ Tut Kɛw ni guic. Ŋa̱n ni köö ca ŋa̱c in ɣöö kɛ mi̱eth dee kɔaŋ na wut i̱ cɔal i̱ Pa̱a̱r Kuɔl. Pa̱a̱r Kuɔl ni cɛ wä pɛl tɛ ya ŋa̱c in diaal ni ɣöö mëë la nɛy ɛ thuɔ̱k ca ja̱k. Ku lan i̱ ɣöö a i̱ ɣöö i̱ jɛ näk na cäk ɛ na kä mɛ nɛy tëë na kä Fangak näk ɛ wut i̱ cɔal i̱ mat ŋa̱n. Wut i̱ cɔal i̱ Santino ŋu. Mëë wut Bul mëë ca gër Fangak mëë na bi näk cɛ ŋi̱i̱ mɛn tëë näk ɛn gaat. Ɛ jɛn naŋ kɛ bä näk IO, ɛ näk ɛ kumɛ SSPDF ŋa̱ckɛ nɛ diaal. Ɛn cia ŋa̱c ɛn wee päl ɛ ja̱ŋ. Kä mi kua ja̱ŋ cäkɛ na kä ci ruacda mëëdan cɛ wä thi̱n ba kulɛ nhɔk dee kɛ nhɔk ŋa. So cäŋ cikɛ riɛk lät kä duɔɔr tɛ cɛ mɛ kuk kɛn struggle kä riɛk lat kɛ duɔɔr ba kulɛ nhɔk ca yɛ dee nhɔk dee nyɔŋ ji̱ dee ram mi dɔ̱ŋ rɔ jiɛc. A gök ti̱i̱ kɛ dee nyɔŋ ni ko̱r kɛ lät. Dɔ̱ dee lɛ path la path i̱ buɔ̱m cu kɛ election kɛ ba ram nhɔk nuɔr ca dee nhɔk kɛ ram kɔk däman mi go̱o̱r wä dee däman näk i̱ bɛ kulɛ ben la kuäär dee kulɛ ben nhɔk ŋun ɛ ti ŋäc ŋɔak. Kä raan mi nhɔak ji̱ la bi̱i̱ la wä bia ben yɛ ram mɔ tëë tëëkä bia ben cuɔ̱ŋ nhiam nath bi ram rɔ ben göö na. Ɛ jɛn ɣöö ŋäc kɛn ɛ löökä ram ɛ kual nhɔk a nakä. Bi nɛy kulɛ wä ben kɛ buɔ̱m i̱ bɛ wi̱c nath kulɛ wä yiɛc nɛy ku la nath mi ni̱n di ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ti dee al kuar ti ri̱cnikiɛn. Lät kɛn baŋ. So gɔaa ni ram mi la ni yio̱o̱kä kä Salva Kiir Mayardit bɛ rɔ moc investment cɛ kɛl wä kum Salva wä dak bɛ rɔ bar bɛ wä gua̱a̱n cɛ kuak ɛ tɔ̱w thin bɛ wä nyuuth thin. Ɛ jɛn bia ram bɛ pa̱a̱th. Cu ram lɛni ɣöö i̱ riɛk lɛ alɛn ɛ ba kuäär ɛ kac. Kɔr riɛk wëë mi duun ɛ döny kɛ na. Ci mɛn cia pa̱t ka̱a̱ŋ mi nɛn kɔɔr. Duɔ̱ɔ̱p lam ɛ thi̱n. Nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ thi̱n. Nɛy ti kɔ̱kiɛn te guänh ti kɔ̱kiɛn ka thi̱n cikɛ mat. Tin te raar ka̱n yɛn. Ɛ kac. Thil duɔ̱ɔ̱p ba mi ba kuäär jek ɛ ram mi kɔk nuɔɔrä. I̱ köö cɛ ci riɛk tɛɛni. So kɛn tin la̱t yɛn tɔ̱ kɛn diaal bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn kɛn baaŋ. Gɔaa ni ram ɛ cä la̱r yɛ köö ram mi la̱t ɛ kueth ɛ riɛk kä lɛl ɛŋu. Köö go̱o̱r ku yio̱w lɛ pɛl kä Salva Kiir bɛ ciɛn ɛ ku la̱t gua̱a̱p dɔ̱diɛn mi te raar. Cɛ kɛl bɛ rɔ yɛ kual bɛ wä lɛr ɛ yom in rɔ liŋ ɛ liŋ. Mi yɛ ŋa̱c ŋa̱t i̱ thuk. Jɛ ram mi gɔaa min te plan. Bi kut i̱ jiääk ni history dɛ kɛn gaat kɛ kɛɛl. Mɛn dɔ̱diɛn dee ku la̱t yɛ last agenda. Ɛ pɛl thukä. Mëë dan ɛ pal jɛn thuɔk, kɛ thuɔk pay nuɔrɛ ɛ pɛl, kɛ run ɛ pay pɛn ti. La ni, thuɔk ca lat politic ɛ thuɔk go̱r. La lɛl ni nyiŋ nyuar kɛ ni kɛ. Mɛ mi na cop kä riɛt la lar kɛ Gambɛl liŋ ni wut ɛ lat kɛ ni gaat kɛ. Lat kɛ ni gaat kɛ. A thuɔ̱k ca päl wurɛ lat kɛn gaat kɛ gan ma mi rɔ cak jiɛk yɔw cu pälɛ nɔmɔ. Tɛmɛ a thuɔ̱k päl tin ci ku tuɔɔk tekɛ di ku yɛn a guiy di däm. Ala pɛl thukä mɛ nhiam. Bɛ ja ciar bi ŋɛth yɛn kärɔɔdun kam ni kun ku ram mi ci lɛr thuɔ̱k ci lɛr ŋɛth mi kɛn cak nɛn duɔr waŋdu min lat. Kɛn ji̱ ben jɔɔp jɛ kɛ lat ɛ jɛ nɛn ci bi ŋɛth. Ɛ cäŋ ci bi gak wanɛ bi gak rɛy luaacdu la mi ram mi dɔ̱ luth mi ci dee gak wanɛ bi gak rɛy luaacdu bi kulo thäk lɛɛl ci duɔ̱ɔ̱r nɛn waŋdu kä ti naan kɛ waŋ. Ɛ ka̱n lat dak. Ŋuan ti la kɔn lat kɛ ni ba duɔ̱ɔ̱r kulo wä nɛn. So guamɔ bi na nöŋ thäk ŋäthkä yɛn nɛy ti ci ka̱m raar bi na lɛt thi thuɔ̱k. Jɔn cɛ ka̱m thäk ŋäthkä mi tëëk ram mi kɔmiti te run mi ku compete kɛ yɛ. Mi ram mi dɔ̱diɛn bɛ baŋ cu jɛ wan. So mëë ca lat nɔ nuɔrɛ ni wee ca thuɔ̱k ci kɛn politics define politics ɛ kac all about false thing. Ci kɛn ka̱a̱cni kɛ lat ɛ wanɔ nɛ ti ci rɔ kɛp la bi ɛ kac ben kac nuɔrä, but ŋäc kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ jɛ la mi gɔaa lɛt kɛ thuɔ̱k internal kä community diɛn kɛn bɛr. Cikɛ nuɔrä ɣɔam kä kac ɛn gua̱a̱m la kɛ nuɔrä a ka̱ŋ a gat ma duŋ ben ji̱n wurɛ dee nhɔk ŋak mɛ lo̱k ɛ jɛ nɛn lo̱k bɛr ɛ bat ji̱n nhɔk ji̱. Ram mi ŋäc kɛn ɛ thil luɔt mi thil mi bɛ wä luaŋ kɛn ku kɛn kɛ nööŋ mɛ mi nɛy tɔ̱ jiɛc ci raar rɔ lɛl a thi a ɛn nhɔk ɛ ko ji̱ raan mi ŋäc ji̱ mi ti kɛ self awareness. Bi ŋa̱c mi ci dee luaŋ ca dee wä naŋ thi̱n kua na la wä näk kɛ ji̱ ba i̱ kulɛ wä kui̱th. So di rɔ lɛl wa kä mi nhɔk yɛn kɛ jɛ mɔ kä ɛn thil ɛ kɛp biël te ŋu lo̱k yɛn ram mɔnɛ. Di rɔ lɛl cäŋ ci lɛr kɛ di lat lɔcdun wa kä ŋut lo̱k kɛn ram mɔ ji̱n bum kä ko raan la ram mi dee buɔ̱ŋ kɛ jɛ bi ŋa̱c mi ji̱ ram pɛl bi ŋa̱c ŋak mɔ ci nɛ dee pa̱a̱r. Ta lɛn mɔ lɛnyɛ kɛ jɛ ko lɛny na riɛt la wa lɛnyɛ ŋuɛ kac lɛny na rɔɔdiɛn kɛ ti diaal. Lɛny ram panan lɛny ram mɔ dɔ̱diɛn kɛ kit. Lɛny ram mi gɔ̱r lɛny ram mi dɔ̱ŋ kɛ i̱ class number one kɛn kɛ liw. Inɔ ram mi ruac bä lɛny ram mi dɔ̱diɛn ti ram mi ci kɛn Kuoth ka̱m ruac. So ci naar rɔ̱diɛn ci naar lɛny naar. So nɔmɔ ci nuɔ̱ɔ̱r cu ja ci rɔ̱diɛn lɛl ci kɛn kac ci kɛn develop bi jiɛn bi kɛn politic lat kɛ kamdiɛn cu kɛn cua nɛy ti rɔ ŋɛth ci kɛ dak dɔɔr bɛr ci kɛ thuɔk kɛ bɛ la lɛt kɛ thuɔk kä community diɛn. Ɛn tɛni cɛ ɛn la cikɛ chance jɛ kukɛ näk ni naan dɛɛ rɛɛk la nak raan jiɛ rɛɛk bi kɛn dɔl bi kɛn kap rin bɔ raar cɔŋ kɛn ni ca raan kɛp ram näk raar. Bɛ kɛn ci kɔl wee thuɔk. Nak na Jubɛ jiök la jiök nuɔr run nɔŋ ya näk. Liŋ ni wee nak ja nun people kä mi a näk ni jaŋ ba guan go̱o̱r ba jɛ. Kɛ bi security lät. Ca nuɔri silent ci kɛn duɔl thilɛ community mi duɔl kä Jubɛ mi dee kɛ lɛ nyuur kɛn diɛt nuɔri mi la kɛn wiaa kur kɛn waŋ diɛt wiaa nɛn la ci ku li̱w raan kä kɛ. Bi kɛn kulɛ wä gua kɛm kä dee bi na kulɛ wä nyuur thin ba kulɛ wä ka̱n nɛ lia̱a̱ bi na rɔ kulɛ wä nɛn kä ci na muɔŋ bä ci na rɔ ŋɛth kɛ ci kɛ rɔ däk kɛ jɛn ka jɛn lat yɛ. Yɔ ji̱n lɛ raan ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r tim gɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r agɔw bi guic ciëër bɛ wä lar Salva Kiir Mayardit. So ci na inyuur la nyuur na gua kɛl, but lo̱ckiɛn gua mi ci raan lɔcdɛ lät ŋak. Cikɛ pak baŋ thil ca disconnect.